Ada apa pagi-pagi kedembrang-kedembreng selanang-selanang kampungan gua? Lu gak ngeliat juragan gua lagi punya hajat? Lah, gitu kok. Putri ketiga dari Bapak Muhammad. Bangkai gondongan kayu cendane, pagarnya kawat jangan lu kira besi. Gua gak mau tahu sama rombongan dari mana mau kemana, tapi ke kampungan gua kudu permisi. Oh, jadi kalau Bang Dering datang harus kudu permisi gitu, Bang. Lah kudu, Bang. Bukan bunga melati sebagai awal resmi. Bang, mohon maaf sebelumnya kedatangan ayah sama Bang Dery beserta rombongan kurang enakin di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya nih Bang Dery minta maaf, Bang. Awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Bang, kalau Bang Dery bilang nih, Bang, omongan orang tua dianggap keramat, kita kudu ngomongnya hati-hati. Dari dulu, Bang. Ya nih Bang Dery dengan rasa hormat datang jauh-jauh, mau diterima dengan senang hati. Apa lu kata? Mau diterima dengan senang hati. Eh Bang, di kampungan gua semuanya orang baik-baik. Semuanya pada nanya, semuanya kudu tahu. Makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Gua nggak mau tahu kalau emang sama rombongan dan dia datang kemari, gua pengen tahu apa tujuannya. Lah emang abang belum tahu aja Bang Dery datang kemari. Lah kagak tahu mau ngapain Bang Dery? Lomba Bang Dery pancing. udah bilangin belum? Udah katanya tuh, Bang. Lomba pancing. Ya. Bang Abang Bang Dery bilang bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau buahnya aja udah berduri-duri. Lu tahu itu? Ini Bang Dery datang dengan rasa hormat. Kalau bukan lantaran Bos Supri yang ada di dalam tinggal kasih anterin kemari. Antara siapa? Bos Supri. Bo Yuli. Dan, lu, hah? Lu yang budak, Bang, Bos Supri. Kok? Saya bangun tidur, disuruh kemari. Bang, kalau bukan lantaran Bo Yuli yang ada di dalamnya, Bang Dery gua nganterin kemari. Bo Yuli yang mana, Bang? Di sini banyak dah Bo Yuli. Bo Yuli yang mana, Ter? Pengantin aja bingung. Po Yuli di sini banyak, Bang. Yang lagi nyuci piring namanya Po Yuli. No, tukang gali kubur juga ada Po Yuli. Kuburan di sebelah sana, no. Iya, sono. Eh Bang Dery, lu kagak salah tanam hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Lu kagak salah bawa rombongan kemari, tapi sayang Po Yuli udah ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Dery gimana sih, udah jauh-jauh kemari katanya udah ada yang punya, Bang Dery. Hah? Ini yang punya yang ini ya? Enak aja. Lu mau tahu siapa yang punya? Siapa yang punya, Bang? Gua panggilin bentar. Mana? Nih Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Gua bukan Raffi Ahmad. Siapa, Bang? Raffi Ah. Bukan bego. Bang Bang Dery bilang tanam hari-hari nggak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Lampu bohlam. Hah? Lampu bohlam. Terserah mau backromak apa yang beda tidak. Biar kata Pak Yuli udah ada yang punya, kalau Bang Dery demen siapa yang berani ngalangin? Lu bekas di mari, Bang. Hah? Bekas di mari. Ceritanya mentok di danau. Sampai tumpah darah juga, Bang. Tumpah darah, tumpah kaki, tumpah air, ayo ah, jadi. Tumpah oli. Hah? Tumpah oli. No. Bang Bengkel. Sekarang gua nggak terima, lu bawa rombongan balik sana. Oh, jadi Bang Dery jauh-jauh kemari suruh balik. Balik. Bang Dery suruh balik katanya. Hah? Kok kita disuruh balik, kita balik aja. Yuk. Bang, lu ngapain? Tadi katanya gua disuruh balik. Maksud gua balik pulang, bukan balik badan. Oh, maksud abang ayo disuruh balik pulang. Balik pulang. Balik pulang. Bang Bang Dery bilang bagaimana mau ke Cikini apalagi ke Senayan kalau mampirnya aja udah ke Kampung Rambutan. Nyasar. Hah? Lupa angkotnya, Bang. Lah itu kendek. Enak aja lu, gua gambar lu. Eh, lihat dulu nih, gua udah kenek lu. Nih Bang Dery nggak bakal angkat kaki dari sini kalau niatnya belum jadi kenyataan. Buset, masih wangkeng juga, Bang. Bang, Bang Dery berkeras, Bang. Kalau yang namanya perawan, kalau kata Bang Dery ini maju terus pantang mundur. Bang, ikan betutu mati ditusuk, kudu dikuali masaknya. Gua punya palang pintu bang izinin lu masuk sebelum memenuhi persyaratannya. Oh, jadi kalau mau mendapatkan sang bidadari si Boy Yuli harus penuhin persyaratannya. Jangankan bidadari di mari, Bang. Nenek-nenek aja berurusan Sama abang. sama orangnya. Nih yang main tuaan. Bang Dery katanya kalau mau masuk sini kudu penuhin persyaratannya, mau dipenuhin kagak? Oh, katanya mau dipenuhin, Bang. Lu mau tahu juga persyaratannya? Bang, kepiting kejepit kerang, kerang yang ngumpet di lubang batu. Lu pasang kuping biar terang, ada jawara gua satu persatu. Eh bang, jalan yang lurus ke Ciawi, jalan yang mundur ke Kota Kembang. Ayah punya jurus asli Betawi, warisan luhur nenek. Tunjukin, Neng. Kemari cuma disuruh nari doang. Ngapain, Bang? Suruh nari. Main silat. Seneng banget tabokin lu kalau mulut. Oh, jadi Bang Dery kalau jauh-jauh kemari cuma disuruh kudu main silet. Main silat. Main silet. Silat. Oh, silat. Kita kudu main pukul di mari, Bang. Ah, bang, Mas, kalau jangankan palang pintu, palang kereta tadi subuh nih nenek-nenek geragotin. Hah? Kalau abang bicaranya begitu, sampai di mana nih bakal Bang Dery turutin? Maju lu, Bang Dery. Belum. Belum, Bang. Belum. Masuk aja, masuk, masuk. Apa lu kata? Masuk. Suruh masuk. Eh, lu tuh buat tabokin. Lu dibayar buat apaan? Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual, terpaksa Bang Dery yang bakal beli. Bintang sawan-awan dia hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Bang Dery nih yang bakal ngadepin satu. Oh, maju lu, Bang Dery lu. Bang Dery gak mau. Ngapain dia? Hah? Ngapain? Tahu mau ngapain? Keluarin, Bang, jagoan kita, Bang. Bang, lu mau ngapain di sini, Bang? Mundur lah, Neng, lu ada batasnya. Kenapa sih, Bang? Lu galak amat lu. Apa? Eh, Bang, ada sabut gua ada jalannya. Ada buah, ada tentu ada kembangnya. Eh, Bang, sebelum ya nunjukin gua berani, gerakin tangan sebagai mestinya. Mau ngapain dia, Bang? Lu nggak tahu dia ngapain? Mau ngapain? Di sini punya jurus terbang. Keren juga perguruan lu. Gua mau lihat. Eh, gua angkat. Lu seneng banget kayaknya. Lu baru begitu aja udah ngebohongin juragan gua. Abang, kalau yang namanya main silet, main pukul, kudu pinter main TikTok, Bang. Gua keluarin nih satu lagi. Eh, Bang, gua jawab, Bang. Mana jawab lu? Ayo lawan gua. Apa lu, Til? Eh, Bang, gua bilang lu paling jago. Kenapa jadi banci? Lu ngomong jangan sembarangan, Cil. Eh, Bang, ayo punya pantun lu, Bang. Terus. Di atas kanggo, di bawah kanggo. Ada kanggo di banjir kanal. Ini jago bukan sembarang jago. Jago udah terkenal. Hei, jangan sembarangan kalau ngomong. Eh, Danau. Sarang gua ketiup angin. Lu emang jago, kencing masih lu pegangin. Ya emang dia, bego. Gampar. Eh, Bang, ada satu lagi, Bang. Rang tang tang ting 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 tung tung tung. Kalau abang kayak kentang, mana sampai kayak cacing, yang abang kayak lutung. Wah, serampang pang, sering ping ping. Kaki lu buat tenang, peci lu miring. Oh iya, maaf, maaf. Eh, Bang, ada satu lagi, Bang. Terus? Ini ke Salome. Yuk kita tonton rame-rame. Mana? Aja, Bang. Sombong banget lu. Langsung maju. Bocah ya. Banci, takut gua. Mana jagoan? Eh, lu mau dekat. Muka gua dirauh. Dia katanya ngasih wudhu kali. Eh, Bang, jadi lu lawan gua. Bang, sebelumnya minta maaf ya, apa? Eh, Bang. Pun mangga banyak bulat bulu, dimakan kutilang sampai perkutut. Sebenarnya gua agak tega, Bang, lawan lu. Eh, Bang, apa, Bang? Badan lu aja, Bang, tinggal tulang sama kentut. Eh, bujuk kalau kamu sembarangan ya. Lawan, Bang, lawan. Eh, peci lu hitam, baju lu hitam, rambut gua hitam. Muka lu juga hitam. Mukanya serius banget dong, no, yang gondrong no, belakang. Bang, baju lu hitam, celana lu juga hitam. Biar kata tampang gua seram. Gua lawan sambil merem. Tuh, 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 tuh. Bang, bang. Lawan, lawan, lawan. Pakai tuh rambut gua. Gua tahu ini jimat lu ya. Susah amat sih rambut ya. Sini lu. Gua jatuhin lu. Lawan gua, ayo. Terakhir. Gua ambil rambut gua. Gede doang lu, bego. Coba lu lawan. Eh, Bang, bilangin. Bang, Bang Dery mau duduk di bangku pendaringan. Gua dibayar gocap, gua ditamparin mulu dia tadi. Ini mau palang pintu bohong-bohongan apa gua begini kan enak kan bukan begini. Aduh. Bang, jadi lo mau duduk di bangku pelaminan? Ya bang, Bang Dery jauh-jauh kemarin mau duduk di bangku pelaminan. Bang, bangkunya gue tebang. Gua coba duduk di ubin. Ubinya gue bongkar. Gua duduk di ambal. Ambalnya gue Gua gulung. duduk di tiker. Tikernya gue lepit. Ada rumput, gua duduk di rumput. Rumputnya gue kasih kebo. Gua duduk di tainya. Tainya gue kasih dia. Tamparin aja tainya kayak gini. Lu bisa mau. Enak aja tai. Bang, lu emang kagak tahu gue siapa? Hah? Lu kagak tahu gue siapa? Lu ngomong kedengan. Bang, lu kagak tahu gue siapa? Yang deketan. Bang, lu kagak tahu gue siapa? Lu kasih tahu. Lu lihat muka pojoknya sama kalau makanya. Tolong lu. Dia itu adalah My abang lu. Bang, sini. Gue di mari dianggap adil di rumah kagak, Bang. Siapa yang ngomong? Oh, dia. Lu kemari orangnya. Tuh. Lu bisa banget loh. Di sini lu ada duitnya dianggap ada dia. Lu sini abang. Lu parah banget lu emang lu. Iya, kena. Yaudah bang, dari jangan banyak ngomongin dan banyak tingkah, yang paling jago jobrokin di mari. Gua bang, orangnya bang. Bang, gue bilang kan yang paling jago, kenapa botol gede? Pantet dong berarti ya. Lah iya. Eh bang, lu mau ngapain datang sini? Lah lu mau ngapain? Kita ngapain ya? Mau ngapain kita? Jaga ke soto. Lu somai bang. Tolong somai. Eh bang, Ya, Suaranya. ya gue jual warnanya. Lu punya pantun kagak? Punya gua. Eh, dengerin pantun gua. Bang, burung murai yang makan di warteg, makan rawon masakan Jawa. Eh, lu jawara badannya bentuk, lu jagoan apa kalian aqua? lu main soal gua. Sembarangan aja lu kalau ngomong. Lu mah beneran sih kayaknya. Tapi gua kenapa gua apaan? Uang beneran. Berarti Ya banyak gua. ya elah pulang dong ntar. Pulang ntar. Gua juga punya pantun buat lo. Apaan? Dengerin bang ya. Ya. Tukang paralon main ke rumah Bang Nasri. Terus, Dia kata gua kayak galon, baik naksir. lu artis lu. Lu tanya dong besok sono. Dia artis. Gua artis. Artis apaan? Aliando. Yang main film GGG. GGG apaan? Ganteng-ganteng gumbrut. Kayak ban serep berarti ya. Apa main GGS? Apalagi tuh? Gendut-gendut sialan. Ujung buset. Hei bang, Ya. tuh sawah banyak lintah. Terus, Tuh bakul punya pengemis. ya. Lu Jawa jangan tingkah. Gua pukul nangis. Rasain lu. Jadi gue yang kena ini. Sembarangan lu. Mau nabok gua. Lu kata gua tukang sampah sembarangan. Eh, gua punya pantun buat lu. Ya. Pompa-pompa air di kali, lubang lindung gua pancingin. Eh, berapa banyak lu punya nyali, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Lubang hidung. Ya, Keren, tuh kayak jamban. WC umum. Eh bang, jangan-jangan sama menteng. Terus, Pulangnya ke tukang nasi uduk. ya. Lu jangan masuk ganteng. Muka lu kayak kodok budu. Buset. Bang. Yuk. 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 Lu pelan. Ya, yang pelan. Lu lihat nih pelan-pelan. Tuh, tanda lu pelan-pelan. Curang lu mainnya pelorotan. Ngambek mulu kayak lu luwe. Yaudah bang, sekarang kita tutup. Lu kira penitipan barang apa gua pegangin mulu? Anak buah lu mana itu? Bang, lu diapain, Bang? Lu diapain? Maju, Bang. Tuh, gua pinjam. Jagoan lu pada runtuh, Bang. Apa ayo udah boleh masuk sama rombongan, Bang? Atau masih ada satu lainnya, Bang? Eh, Pok, kau punya tongol jaga. Terus? Buah cerome jangan lu asinin, makan nasinya ikan dan kude. Oh, begitu. Syarat pertama udah lakuin, gua masih punya syarat kedua. Sebutin, Bang, jangan pakai lame-lame, Bang. Jangan rombongan gue bareng bul, Bang. Mau hujan turun, Bang. Cepetan. Pak tukang asa jualnya malam, dia nyasar ke Pondok Ranji. Terus? Orang Betawi bukan cuma jago berantem, gue pengen dengar salah satunya ngaji. Oh, begitu. Iya. Eh, Nirin, maju lu. Ayo, Po, ada apa, Po? Tolong lantun itu yang ngajinya. Biar rombongan cepet masuk tuh, Bang. Saya mau hujan, Bang. Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadaqallahul azim. Gimana, Bang? Soal berantem, ayah udah ini, Bang. Soal ngaji pun udah dilantunin, Bang. Apa ayah mau rombongan boleh masuk, Bang? Cukup cukup dah, Pok. Rasa-rasanya bebesanan sama Empok gak sia-sia. Alhamdulillah. Soal berantem abangnya jago, soal ngaji abangnya juga bisa. Ayo cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga. Tolong satu petikin. Bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang kayak Bang Dery juragan aneh harapin. Alhamdulillah ya, Bang. Ahlan wa salam buat semua rombongan. Silakan masuk, Pok. Terima kasih. Assalamualaikum. Bang Dery, silakan maju, Bang.